Hey, my people, wetin be this one? Make una see matter for matter. I come sit down, I come dey reason this matter, my people. No be joke o. Una see, we all, we be human being. See juju wey e call himself, na human being be, e get conscience. But wetin me no understand for this person, except say juju no be human being o. Except say juju na ghost or na spirit wey blood no dey e body, because I no fit just imagine say juju dey husband house before, my people. Make una dey listen to me o. E get wetin I wan tell una wey e just dey reach my table. E dey husband house, e come comot, e come follow yo yo yo. And meanwhile, this yo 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 wey you follow so, e get woman, e get children. And you dey aware, no be say you no dey aware, you dey aware of this one. You come talk, use hand beat chest, say you want to be a second wife. You talk am. But my people, make we sit down, make we reason am. You wan be second wife, that one no reach you. You know say this woman, e no comot for her husband house. E dey for her husband house. E dey with her children. They dey happy, they dey live together. Ah, ah. You come come, you come shook your head put, say, "I wan enter as a second wife." The woman come still tell you, talk am say e no accept this woman as second wife to be in this my home. You say you must enter, you must be. No be you start am. Ha! Na wa o. Make I greet my amazing people. I greet all of una according to the time. My people, una know the one wey dey shock me so. She come enter inside this home so. A lot of people, juju no go tell me say e no get friends now. E get friends. They say person wey e bad, e still dey get good friends. Juju get good friends. That make am you see none of the friends, except Sarah Matches, na im dey follow am, because Sarah Matches know say what juju is doing is bad. E know say im too na still bad im bad. Na still the same thing im be na so cool. Make I kukuma gum am. Na my friends be this, bird of the same feather. All juju friends, good friends, they don give am sound warning say all these things you are doing is bad. No do am. No do am to your fellow woman. Juju say, "No, I have seen somebody that can fame me. I have seen somebody that can broadcast my name as a movie actress." Ah, juju come sit down for inside, begin dey happy. But wetin dey baffle me for this woman matter, e sit down inside o, e come dey jakpatara say, "Ah, I don come. Na here na im be the five alive and the sugar and the tea." You come put another person, you come put am for pain. Home wey she don build for 18 years, more than, you come put that home, you come put am for gbagbos. When pikin go see papa, they no go happy because of wetin papa come dey do to mama. But you no get all this sign, you no get this conscience say, "Ah, I have to leave this home, it's not meant for me." You say no, you must enter, say na your home. Say na now you see love. Na now you see man wey you wan marry, your dream man. Before this woman marry this man, you have never seen him as your dream man. I dey think am. My people, I come sit down dey reason am. You never see am as your dream man o. You never see am say, "Ah, na this man you suppose to marry," before you even meet Mr. Obasi. Before you even meet who you meet, before you meet Mr. Obasi. You no see am like that. At the end of the day, you come put sansan for make garri. With that one no shake you. At the end of the day, you come begin dey send your matches make e dey talk to this woman, beautiful woman, anyhow. That one no reach you. You come capture this man, put am, lock am up for inside bottle. Carry am go all the Zebebu native doctor wey you know. You come carry am, wash e head, wash e face, give am the water, make e eat, give am eat, give am drink. Na wetin you do be all these ones. Kai! Which kind person be this one? My people, Lee come see say all this matter don pass hand o. He need to fight for him brother. Say this one so no be for, e beyond human. Na to carry am go church, carry am go pastor, carry am go different places, make dem wan pray for him head. All those pen, all those cage wey dem put am, make him come out. Kai! Na this one they call wonder shall never end. But juju, and the worst part of it, my people, this juju wey we dey talk about, so e get mama confirm, e no die, e no sick. E mama never kpai, e dey alive. E mama come see say e pikin come dey penetrate, dey enter another fresh home. Beautiful family, lovely family, family wey people wan emulate. E mama no sit am down, say, "Come, sit down." That is a wrong idea. E mama come join am, begin clap and say, "Move on." Ah, these people, they're wicked. They are very tied to the tree. Ah! You can't just curse your fellow woman, and their woman, no, when you born children, when children pass out, their kpankus come out. Then too, they carry pikin for 9 months. Except say na for up they carry pikin or on top of their head. If not, ah, which kind thing una do to una fellow woman like this? Why? Why juju and mama and friends and matches wey you get as friend? You don do am finish, na so you carry this man o, you come go put am for your under your two left leg wey you get, come put am. This man come be your boy boy. Ah, person papa wey people dey respect, wey people dey raise hand for. Ah, when they hear Yul Edochie, say, "You, that's my man, that's my mentor, ah, that's my papa." But now, when they hear you, they say, "No, that's shit." They say, "You, that," they say, "That madman." Kai, just because of kpankus wey e meet, when juju, wetin dey this woman kpankus so? And this kpankus so, no be fresh kpankus so, na second hand kpankus na e meet, second hand. Mr. Obasi don gogorize am. Before Mr. Obasi gogorize am, person don still gogorize am. And e still dey with Yoyo, e dey still dey gogorize am. Wetin Yoyo see? Oh, wetin dey use for this man? Juju. Why? Why you no get conscience? Why you be like this? Ah ah. I just dey wonder say none of them say drag this woman out from juju family, say this thing you are doing is bad o. You get children, you get female children, don't do it. You dey put curse down. You dey lay something down for your children, we go follow them. You no even care. You don use am take beat chest. You don church opolopo. E no affect am again. Na im make am dey do the undo, say nothing go happen. He go do am. He go, he ready. As far say he wan get famous, the famous wey he wan get, he must get am. He no care wetin wan pass am come, wetin wan end am. Kai, you be Jezebel. Na im you be. You be the incarnate. For you to just choose this kind decision, wrong decision, bad decision, you Edochie, Judy Austin, what kind of person are you? Ah ah, my people, na this matter I bring come give una o. Say wonders shall never end.